Naglastog kayo mo nga men, ata kinagunggunayo. Ano ba? Tabumalais. Ata ka man ay ni balis-balis, madita lang aron makapurman. Trip ko nga ron. Mag-drip ka na. Ikataman ta shades mo, madim nga bagay, o mulagong mo. Maka sa umukan mo. Kasi napintas mo tagong mo. Kita matapot tagong mo na eh. Kasla abot ti karayaw. Amaw, nga nita natin nagato'y barak. Dapay baramma, narunutan, kakainom mo ti arak. Dapay mit basit nga nabate. 1/4 na siguro. Siya, mata nakaunga na kiti tarong ko. Ya, gaya mati kasi nga teknik ya. Putudang. Pagsariin. Hindi yung mga papansin, mga igas mo nga. May tirbuan na ya. Iya po. Matay tayo guys. Ba't ito na kita bulong nga perde. Kapit kayo pala bulong. Hindi mo na magpip kayo pa eh. Kasi saba na dyan nga tao, naglilinis tarong nga naka-shades pa eh. Hoy, tupak! Tupak nga ipagbagam. Apay nga naka-shades ka pa eh, wala ka lang muryot. Kinaputok ka ron. Napodo gayam, apay nga rin darata kalinong. Mutalong ka nga talaga. Trip ko nga ron. Mag-drip ka na. Ikataman ta shades mo, madim nga bagay, o mulagong mo. Maka sa umukan mo. Kasi napintas mo tagong mo. Kita matapot tagong mo na eh. Kasla abot ti karayaw. Tal na anak, kita man ata. Apay nga nanano ata. Apay, sino dumalog tamatan? Duwa ta black eye mo na eh. Hindi pa lubag kami bakit. Tumama di bataw. Sukas na ni oh. Kita ma. Ano nga paglulukwan, danog ata ni eh. Napalaban lang kami ni bakit. Natan. Ata, nalastog kayo ngamin. Hindi namin sa bakit. Suda man ang kusumata ka niya eh. Suda, tinang kusunod akin yayo. Si kayo ati mo una, kinagunggunayo. Dres, O si kape daratoy ka ma. Kape nga da shades mo, damala black eye ma. Ata, kinagunggunayo. kinursunada da kami nga road. Kasto lang orte napasama ka nyamin, makaungit ka pa ilain. Naglastog kayo mo ngamin, ata kinagunggunayo. Ano ba? Tabumalais. Ata ka man ay ni balis-balis, madita lang aron makapurman. Ay na. Naunan talang di kalman. Nung nasikat mo muna. Ay, lupay pwede di magbagito gito ya. Ata ka manan, naging lalastog ka manan. Supay naging tutured. Nanayunan pa tuloy ti sakit ti bagbag. Amaw, nga nita natin nagato'y barak. Dapay baramma, narunutan, kakainom mo ti arak. Dapay mit basit nga nabate. 1/4 na siguro. Kaginom kayo manan tamatuluyan kan. Yaban nakadya anak mo na eh. Sao ka pa lang nga sa audita. Tungtong kami pala ni kayo mo. Damdama kayo lang Kapay, nakakam di tao eh. Matinulong tayo tamatam. Mo sana all. Mapeta ka nyam. Kinalaingin na eh. Basi lang ata. Inagasak ti ko ata gel. Bag si Andres nalaingin. Siyak, naut-ut pa ilaig. Napanindo nga amin kay. Awan na garaw. Kapoy tamatam. Pinatultulatan di matak na eh. Tibay. Makikita tarong gaw. May mo lang ya. Pinutod ko lang kita. Tay, madi ka mo umatitaraw. Inaldaw ko lang sidsidan sa titarungain. Hay, oras-oras sa mga tarong baak. Madya masuya. Gulayatan. Sa bagay mayat mit kidi ti gulay. Kita tipin na mayak ni pinutod-putod ko lang. Kinong nagsaringitan niyo. Adupay sabong natan na eh. Medyo dakuton lang. Mispraktiko ata, baygong. Dangar ti madawat ka. Kanta na, may isa pirasaw. May samoy. Adu maukra na no kaya mau sana di kamuting kayo ko lay pag-utam. Adu ti kuana ga may sabit ti bagas na ga kasi katakil na eh. Tunay nagatid dugay. Kita am kami na. Kalyam no kaya mau.
Wala mabal nagkali, masikog di po sa may. Kasi ka na, Uy. Wain kasi ti bagbaga ti babakay. apit tatam na yung baga. Kasi nung nanamidag, kali aktaos dagan masigog ti balay. Ay, aja ti mati mararami din, baka dati matay nga karubam. Ha? Apit ka karuba mo Kaya nang kayo mo, sika? Ay, madi nagmayat pa namang yala.